tipos de amigos cuando se quedan en la casa de un amigo. Che, dale, pasá, boluda. Pero sentate en los sillones. Es que me da pena. Che, boluda, qué linda esta gorra ahí, me encanta. ¿Vas al baño? Sí. Anda. Tranqui, yo te espero. Nadie me está viendo. Ay, por fin volviste, te tardaste media hora. ¿Mi gorra? ¿Tu gorra? No sé, me parece que te la llevaste. Ah, bueno, no. Bueno, vamos a charlar algo. Che, ¿te volviste a ver con el el que tenía kiosco? ¿De verdad? ¿Qué te pusieron? Che, ¿tus papás siguen juntos o se separaron? ¿Y tu gato volvió? Viste, ayer escuché todos los gritos de tu mamá, de tu papá. ¿Se pelearon? Ay, por fin vine, te juro que te recalcado. Che, boluda, despertate. Ay, boluda, ¿qué pasó? Ay, déjame dormir recién.